কিন্তু আমি বহুত কি কি লাভ পালোঁ? BJP ex Mandal President Sam Engleng Congress a-party along join tanglo. 17 nong Socheng Dhenta keparlo Langkhang along Congress Block Level Committee cum joining program amei patulo. Bangso amei along ex Mandal President Sam Engleng tame BJP mate Socheng Dhenta along BJP a-party kachari pon kejapon atum chokche meme pu chinisi Congress a-party along join unlo. Ex Mandal President Sam Engleng mei along kaningje Socheng Dhenta BJP atum group housing along 30,000 per house along percent endun pusi pu. Laso along amen pangdak pon lake Rongmongve zone lake VDC Chairman Boronson Terang, Langkhang zone lake Sojong rat aphan kanghon nangji abangsi mate KAAC along Socheng Dhenta apharman pen kachetoidun abang PM Kache Rongpipi lapen Parkup zone lake non dobom Mandal President Kamsing Bey latum bangkethom aphansi amen rat athengno pangdak pon. Lapen sakori mate voreng avarsai amo anat sitame akejoi pen Socheng Dhenta arat aphan pipe pin lang pusi Sam Engleng pen pangdak ponlo. Bangso alam lake pherangke atum le lam pachan pon pu kali. Lake Sam Engleng ex Mandal President si kaningje alam. Nangli non hedrong kaningje isi do, la non la kedobom VDC chairman atum la PMAY hem along la tangka kek cho-en pu alam abang e-pon ahok. Oh, labang ke neli CM sir aphan direct thanlo, neli along phone recording do. Athe phone recording do pu alamthe ke lalo, lang Parkup a-zone abang ke BLCC a-chairman non a-Mandal President Kamsing Bey si Parkup a-zone abang ke poisa enpon bomlo ehum a-group housing along 10,000 10,000. Langkhang zone along abang ke local MAC Tapi Kache Rongpipi masi a-group housing tin sitame 10,000 10,000 rung ponlo. Lapen Rongmongve zone along abang ke VDC a-chairman Boronson Terang akhai abangsi idon don isi a-group housing along 10,000 10,000 rung ponlo. La-anchot kali lang, contract basis ta pipon lang. Contract basis abang ke lalo, baideo atum jongsi ba chairman atum jongsi nani meeting ba pini ne program jongsi enji pulo patangte hedi 50,000, 1 lakh, masi 2-3 lakh poisa pima, halatum si group housing along choji, kim along choji. Non lang lama, media crew along son contract basis. Nelitum rong talo. Si Socheng Dhenta a-leader atum jongsi, Mikhang ruling government a-leader atum jongsi group housing ehum kechopi ta 10,000 percentage ako ilitum kipi nanglang pute ilitum leader klem ali dolang ma. Avelo mati di. Lasi abangphutin Socheng Dhenta a-leader atum tame nangtum ning chirui no don. Itum leader klem pen jongsi hem ehum group housing chokim ta 10,000 pidun nanglang putangte laso party along ilitum dodun nangpo.